حي على الصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اعلموا رحمني الله وإياكم أننا غرباء مسافرون، وإلى ربنا راجعون، وبأعمالنا مجزيون. فالعاقل الذكي من استعد للقاء ربه وأعد لآخرته بتحقيق العبودية لله جل وعلا، اعتقادا بالجنان ونطقا باللسان وعملا بالأركان. ثم إكثار سائر الطاعات من أنواع القربات ونوافل العبادات. عباد الله، ما ابتلي العبد بفتنة أكبر بعد الشرك بالله جل وعلا والبدعة في دينه أخطر من حب الدنيا والركون إليها. ألا فاحذروا من الدنيا ولا تأخذوها سكنا، بل اجعلوها معبرا. وكما يحكى عن النبي عيسى عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأتم التسليم أنه كان يقول لقومه: اعبروها ولا تعمروها. ومن علامات أهل الدنيا الفخر بالعارية والرضا بالفانية. فحب الدنيا يتمثل بحب ملذاتها الفانية وإكثار ذكر محاسنها والركون إلى أهلها والسعي للاستكثار منها من غير مقصد شرعي مع حب طول البقاء فيها والتعالي فيها بحياز المناصب وحب الظهور. احذروها فإنها خداعة. وقد مثلها النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم بالسجن للمؤمن، ومثلها بالجيفة، وجعل قيمتها أقل من جناح البعوض، وما هي إلا جيفة مستحيلة عليها كلاب همهن اجتذابها، فإن تجتنبها صرت سلما لأهلها، وإن تجتذبها نازعتك كلابها. والباقي منها قليل، والذي لك من ذلك القليل قليل، فاحذرها ولا تنخدع بها. انظر ماذا فعل بالنساء الجميلات والشبان الأقوياء والجبابرة من الملوك والسادة، إنها الدنيا. ولذا قال الإمام النووي رحمه الله، قال: ولذا كان الأيقاظ من أهلها هم العباد. ومما يزهد من الدنيا ويرغب في الآخرة زيارة القبور والمستشفيات وزيارة المرضى وغيرها مما يذكر بالآخرة، وكذلك أخبار الماضين من أصحاب الجاه والمناصب وغير هؤلاء، فذكر هؤلاء يذكرك بالآخرة. أسأل الله رب العرش الكريم أن يوفقني وإياكم لما يحبه ويرضاه. N be Ala tentu la, tentoo be Ala miŋ ye a la neemoolu bee kaŋ, ka sali kiilaa ma, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Kiilaa miŋ Ala ye yaamari a la kitaaboo kono ko n si kali salaama, Alamaa Ala neema la kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ a la saahiboolu niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la diinoo faasaalaalu, a niŋ a noomalaalu. Kabiriŋ jamaanoo naata kiilaa be nuŋ jaŋ jamaanoo miŋ na, fo ka taa jamaanoo la luŋ miŋ na a be beŋ na Ala ɲaatiliŋo na, tabaraka wa taala, wo bee koolaa ntolu baadiŋ musilimoolu, m be waatoolu miŋ kono, waatoolu le mu miŋ a jarita musilimoo hakkilimaa, i ye ɲoŋ doo musilimoolu hakkiloo bulandi ka i masilandi kaafiroolu la siloolu walaŋo la. Miŋ be ko ɲiŋ Christmasoo miŋ be a ɲaatiliŋ kaŋ naŋ, musilimoolu la maakuu te a bala, i la haaji te a bala, i la diinoo maŋ kuma fo a kuwo to, niŋ a maŋ ke ka i daa bondi a kuwo ɲiŋ to. A be ke la kaawakuu baa ti musilimoolu ye, minnu ye a loŋ ko i sonta ko Ala le mu i la Ala ti jalla wa ala. I sonta fanaa ko a ye a faŋ mankutu miŋ na, wo lemu tooɲaa ti, lam yalid wa lam yulad. A maŋ diŋ soto, diŋ maŋ a soto. Wuluulaa maŋ a wuluu, a maŋ wuluufeŋ wuluu. Tabaraka wa taala. Musilimoo miŋ ye wo kumoo ɲiŋ moyi a tuloo la, a dankeneyaata ko miŋ ka wo fo wo lemu Ala ti, aduŋ a ka miŋ fo wo kumoo ɲiŋ to tooɲaa lemu, wo kana daa bula moolu fee i la juuraroo to, moolu minnu ko Ala ye nomoɲoo le soto, tabaraka wa taala. Wo nomoɲoo la wuluuluŋ, i ka wo luŋo le kidimandi, musilimoo ye naa daa bula wo beŋo to, wo mu kaawakuu baa le ti. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee tanka seyitaani ma. A mu kaakuwo le ti miŋ ye a loŋ ko a warata, a ka ke jaakaloo ti musilime bankoolu kaŋ, musilime diŋolu, wolu le ka ɲiŋ luŋ ɲiŋ juura, ka tambi moolu la, minnu be a kuwo ɲiŋ kunna. A mu jaakali kuu baa ti. Ala ye a fo a la kitaaboo kono jalla wa ala. Kuwo ɲiŋ na koleyaa, aniŋ a la kuyaa Ala ye, aniŋ i la Ala nakaroo jalla wa ala, aniŋ i la mankutoo mankutu la, miŋ mu naasi mankutoolu ti, wo ye kuyaa miŋ ke a ye, a ko, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Muŋ ne ye a tinna? An da'aw lirrahmani walada, wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. In kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abda. Sawunu niŋ bankoolu, aniŋ konkoolu ka paree faraŋ faraŋ na, ka feteŋ feteŋ ka bo i noo to. Muŋ saabu la? Kumoo ɲiŋ na kuliyaa saabu la. Qur'aana kuloo le duŋ mu ɲiŋ ti. I ka minnu diyaamu n daa la, wolu le mu musilimoolu. Niŋ wolu buka a moyi, jumaa ɲoolu le be a moyi? Woto n si hakkili tu, n kana n daa bula a juuraroo, n kana soŋ n na dimbaayaalu ye i daa bula a juuraroo. Baawo kiilaa ye a fo sallallahu alaihi wasallam, a ko, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ala ko jalla wa ala, qu anfusakum wa ahlikum nara. Ali ali faŋolu tanka, aniŋ ali la dimbaayaalu, dimbaa la miŋ mu jahannama dimbaa ti. Siloolu miŋ si moo dundi dimbaa kono, ɲiŋ juuraroo be wolu le kono. Musilimoolu si a kata, i ye i faŋ jenkendi a ye, i ye i la dimbaayaalu jenkendi a ye, i ye i la maramoolu bee jenkendi a ye. A be wo koolaa, juurali doo fanaŋ be siloo kaŋ naŋ. Musilimoolu ye a tunkaŋ i faŋ ye, i ye a dundi diinoo kono, miŋ kiilaa maŋ a loŋ, saayiboolu maŋ a loŋ, taabi'inoolu maŋ a loŋ, atba'u taabi'inoolu maŋ a loŋ. Wo le ye a tinna n ka a fo tuma wo tuma, niŋ n ko ali ye ko gamoo mu bidaŋo le ti, a maŋ ke diina ti, ali ka a fo Kankaari Kundaa kaari ɲoolu, wolu ka maabee a beŋo to. Kankaari Kundaa kaari miŋ i ka a too fo teŋ, a ɲininkaa, a ye a tiliŋ i ye aniŋ Ala teema, jalla wa ala. Ko luŋ miŋ na Ala be a ɲininkaa la a kiliŋ ne mu. I ye a ɲininkaa fo, gamoo ɲiŋ kiilaa nene ye a ke baŋ? A be miŋ fo la i ye wo le mu kiilaa nene maŋ a ke. Tayyib. Kiilaa la saayiboolu, mantoo muumee le mu wolu ti, umma kaamila. Saayiboolu. Wo saayiboolu bee, i la wo talaadaalu. Al-ashara al-mubashsharina bil janna, wo koolaa alladhina shahidu Badra, aniŋ saayibe toomaalu, fo i banta daamiŋ. Wo jamaanoo, i nene ye gamoo ke le baŋ? Niŋ a ye i tiliŋ i ye, a be a fo la i nene maŋ a ke. Tayyib, wolu bondi jee. Taabi'inoolu minnu ye wolu sinkaŋ, umma kaamila. Minnu ye a loŋ i bulata saayiboolu nooma, i nene ye gamoo ke le baŋ? I nene maŋ a ke. Sigharuhum, i la dindiŋolu minnu fanalu ye wolu siŋ nooma, i nene ye a ke le baŋ? Niŋ a ye i tiliŋ i ye, a be a fo la i nene maŋ a ke. Tayyib, wolu bondi jee. Umma kaamila ukhra, atba'u tabi'in. Taabi'inoolu minnu ye wolu nooma, minnu fanalu ye wolu nooma, wolu fanalu nene maŋ a ke. Saayiŋ miŋ maŋ ke wolu jamaanoo Ala baturaŋ ti, jahannama borilaŋ ti, aljanna ɲinindaŋ ti, wo si ke noo ɲiŋ jamaanoo aljanna ɲininjaŋo ti baŋ? Al Imamu Malik rahimahullah, imamu daril hijra. Biriŋ i ye aayoo karaŋ a ye, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islama dina. A ye muŋ ne fo? A ko, ma lam yakun yawma idhin dina, fala yakunu al yawma dina. Wo luŋ miŋ maŋ ke Ala baturaŋo ti, bii a te ke noo la Ala baturaŋo ti. Gamoo maŋ ke wo luŋ Ala baturaŋ ti. A maŋ ke Ala ɲinindaŋ ti. A maŋ ke Ala sewandiraŋ ti. A te ke noo la Ala duɲa ɲinindaŋ ti ɲiŋ jamaanoo. Hani moo-wo-moo si a kata ɲaa wo ɲaa, i taata ɲaa wo ɲaa, i te a ke noo la diinoo ti. Wo to musilime hakkilimaalu, ali jenke gamu kuwo ye, ali ye jenke Christmas kuwo ye. Feetoolu siyaata musilimoolu bulu, birthdaylu, minnu musilimeyaa maŋ a loŋ. Ali i joloŋ, ali la konoolu si kana, ali faŋolu si kana. Ala la haju suboo ma, tabaraka wa taala, Alamaa Ala ye n kanandi. N baadiŋolu, n na kutuboo be dendiŋ miŋ na, wo le mu duniyaa ti. Duniyaa ye moolu, a ye i neenee jamaa baa. Aduŋ ntolu bee, n be jaŋ miŋ to, taamalaalu le mu n ti. Komi n nene ka wo fo ɲaamiŋ, Al Imam Ibnul Qayyim, wo le ye n saawaŋ a fo la, a la kitaaboo kono Al Fawaid. A ko, لا يزال الخلق مسافرون. Moolu maŋ wuli, i be taama siloo le kaŋ. إما أن يحطوا رحالهم في الجنة أو يحطوها في النار. I la fudoo, imma i ye a jindi jahannama kono, Alamaa Ala ye n bee tanka jahannama ma, walla i ye a jindi aljanna kono, Alamaa Ala ye n so aljanna. Wo taama siloo miŋ n be a kaŋ, ɲaŋ na sumaŋ na n na duniyaa taama siloolu. ويضرب الله الأمثال للناس وما يعقلها إلا العالمون. Ala ka mansaaloolu le kosi. I bota jee i taata taamoo la. I hakkiloo bee be i la dimbaayaalu kaŋ. I hakkiloo be i baamaa kaŋ. I hakkiloo be i faamaa kaŋ. I la nomoɲoolu niŋ i diŋolu kaŋ. I kafuɲoolu kaŋ, i siiɲoolu kaŋ. I la bankoo kaŋ. A kanoo be muru i sondomoo kaŋ. Ko tuma wo tuma niŋ n buluu laata feŋ kaŋ doroŋ, n be muru la ka taa n na baadiŋolu jiibee, ka n na koridaalu bajonki, ka n baadiŋolu sorka, ka n siiɲoolu maakoyi. Wo le mu n na ŋaniyoo ti. Wo le mu taamalaa kendoo bee la ŋaniyoo ti. Wo mu duniyaa taamoo le ti. Duniyaa faŋo miŋ i be a kono, taamalaa le mu i ti wo fanaŋ to. Tuma miŋ niŋ i hakkiloo ye a je ko, niŋ i be America, walla i be France, walla i be England, i lafita ka muru i la bankoo kaŋ, i ye buŋ kendoo loo jee, i ye i baadiŋolu maakoyi, i ɲaŋ na wo temboo, mubasharatan, i hakkiloo ye a maakoyi, i be duniyaa miŋ faŋ kono, luntaŋo le mu i ti jee, muruluŋ ne be i la, i ɲaŋ na silafandoo parendi la wo muruluŋ ɲiŋ kamma. Ntolu mu taamalaalu le ti. Aduŋ ka feŋ wo feŋ baara, ɲimmaa jawumaa, i be n joo la a la. Ala ye a fo a la kitaaboo kono: وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها. Hani jaajee kesoo la yaraa le mu, ɲimmaa to jawumaa, n be a naati la. Ala ye a fo jalla wa ala: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ɲimmaa jawumaa, jaajee kesoo la yaraa, niŋ i baarata a la, i be a je la, Ala be a tandi la i la jalla wa ala. Wo to i be i joo la le baara. Moo miŋ hakkiloo ye a fatewo faa, a sondomoo ye a baloo faa, wo le mu moo ti miŋ be pareeriŋ Ala beŋ-n-ɲooyaa kamma jalla wa ala. Hammad ibn Zayd. Hammad ibn Zayd إمام من أئمة المسلمين. A la tarjama to, tarjamalaalu minnu ye a la baluwo saata, i ko niŋ i ko a ye saama le mu, laakira to a te feŋ lafaa noo la a la Ala batoo kaŋ. Niŋ moo loota a kunta ka a ye ko saama, saama le ɲanta ka faa, wo te a tinna noo a ye feŋ lafaa kaatu a la programme be faariŋ ne Ala batoo la jalla wa ala. Musilime hakkilimaa ɲaŋ na tara la wo le ɲaama, waraŋ i ye i muluŋ wo ɲondoo la. Ala batoolu nak, moo ka minnu ke ka a ke silafandoo ti, pour ka taa i dankuŋ Ala la jalla wa ala, i bee waramaa baa mu miŋ ti, wo le mu ka joŋyaa kamanindi Ala ye. Ala kiliŋbaayandoo to jalla wa ala. Sondomoo la tafundoo to, suufoolu la baaroo to, neŋo la kumakaŋo. اعتقادا بالجنان ونطقا باللسان وعملا بالأركان. Sondomoo le mu masiŋo ti, miŋ ye a loŋ ko Ala kiliŋbaayandoo ɲaŋ na faa la jee tep, i ye a fita, i ye a nettoyer, i ye a seneyandi fulankafu kuwolu bee la kew. I neŋo niŋ i ye bula a nooma, i ye tu Ala kiliŋbaayandi kumoo fo la. I kana fulankafu kumoo fo i daa la. Barka sëriñ, barka sëriñ. هذا كلام كفر. I ye i neŋo seneyandi kaafiriyaa kumoolu fo la. I ye i suufoolu seneyandi kaafiriyaa kuu baaroo la, aniŋ fulankafuyaa kuu baaroo la, aniŋ bidaŋ kuu baaroo la. I si a je i seneyaata, i niŋ Ala si beŋ, i si ke moo kendoo ti, a si i dundi Ala neema koridaa kono miŋ moo namaŋ moo buuɲaa la, niŋ a taata Ala ti, tabaraka wa taala. N baadiŋolu, Ala maŋ moolu jarabi kuu la, fulankafoo niŋ bidankoo la, fitina te keeriŋ miŋ warata duniyaa kanoo ti. Ka a muta ko duniyaa jaŋ a be tu la le, aniŋ ka ɲina laakira kuwo la, fereŋ, fereŋ, fereŋ. Fitina te keeriŋ moo kaŋ miŋ a warata wo ti. Duniyaa mu tambi dulaa le ti, saloo lem, ka kuntu a kono ka taa laakira. Ali ŋa a konte wo ti, wo le ye a tinna Isa alayhi wa ala nabiyina afdali salati wa atammi taslim, i ye ɲiŋ fiila a la lumoolu ka a fo ko, a dalita ka a fo ko, اعبروها ولا تعمروها. Ali a kuntu, ali kana a bajonki. Duniyaa maŋ ke sabati dinkiraa ti. Duniyaa mu koridaa le ti, kuntu dinkiraa le mu jee ti. Moo miŋ hakkiloo ye a fatoo faa, miŋ ye baaroolu siyandi jee ɲimmaalu, Ala ɲiniŋ kamma jalla wa ala. A la taa niŋ naa, a bee ye ke Ala ti. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Miŋ ye a la baluwo ke wo ti Ala ye, a ye a faŋ ke Ala doroŋ ye dookuulaa ti jalla wa ala. Wo maariyo, wo le ye a ke kuwo ke, kaatu wo maariyo loota kuu le la yaadaa miŋ kamma. Duniyaa duŋ kewolu, ɲiŋ mu i taamanseewolu ti, i ka tu ŋaaɲaa la miŋ bee la, i ye i fuwaa a la. Miŋ bee be i bulu soto feŋo to, i ye i fuwaa a la. Aniŋ fanaŋ i be kibiri la kuwo miŋ bee la, baŋ feŋ ne mu a ti, feŋ buka tu. Niŋ i ye wo loŋ ko miŋ be i bulu duniyaa kono, i ye i fuwaa a la. Niŋ numiŋ ne be bo la duniyaa, i naati taa la. I be kaaɲaŋ na kuwo ɲiŋ to, i be a kata la miŋ mu i taa ti, wo le mu i ye miŋ dii Ala la. Ko kiilaa ye a fo ɲaamiŋ, يقول ابن آدم مالي مالي، وما له من ماله إلا ثلاث، ما أكل فأفنى، أو لبس فأبلى، أو أعطى فاقتنى، وما سوى ذلك فهو ذاهب وتاركه للناس. I ye miŋ dii Ala la, wo le mu i taa ti, aniŋ i ye miŋ domo, aniŋ i ye miŋ siti, wo too ɲiŋ maŋ ke i taa ti. A jarita ka kibiri feŋ na miŋ te i taa ti baŋ? Aduŋ wo bee koolaa i bi naa i ɲininkaa a la. Woto ka kibiri duniyaa kuwo la, aniŋ ka ŋaaɲaa duniyaa kuwo la, aniŋ ka kibiri a la, nafaa maŋ tara a la, hakkilimaa kuu fanaŋ te. Duniyaa a kanoo, a taamansewo le mu ɲiŋ ne ti, ka tara duniyaa a feŋ diimaalu kanuriŋ doroŋ, aniŋ ka duniyaa kuwolu saata doroŋ, kaari ye bunjaŋ kaari le loo, kaari feŋ keta teŋ, bee wo bee niŋ moolu siita ite si wo saata le. Al Imam Ahmad ibnu Hanbal, imamu ahli sunnati wal jamaa, ye ɲiŋ fo a mankutoo to ko, niŋ moo wo moo naata a ye ne duniyaa fo commencé, a te ke dee la walla a muumee ye wuli a ye taa. Duniyaa maŋ jara, wallah. A maŋ jara, booluŋ te na jee. Moo wo moo bi jaŋ i maŋ booluŋ loo a kono. Koridaa meŋ mu wo ti, a maŋ jara. I be a kono le, ite faŋo maŋ a loŋ luŋ jumaa le. I be bo la jee, suutoo lem, fo tiloo lem, siiɲaa jaŋ lem. Alkaamoo, i baadiŋolu, siiɲoolu, i ka a ye i laa, kunuŋ niŋ a ye saafoo sali jaŋ, tana wo tana te a la, a ye i laa doroŋ, fanikeeyaa furee keta, a keta furee ti laaraŋo kaŋ. Siiɲaa jaŋ lem, ali ye a moyi, siiɲaa jaŋ. Moo be motoo kono doroŋ, biriŋ motoo loota i ko a ye jii, a maŋ jii, yara a faata. كم مرة سمعنا هذا؟ Siiɲaa jaŋ, i maŋ a loŋ miŋ keta wo la a si ke noo le, i si i laa noo le, ite wuli, ite wuli la burayi. Woto duniyaa miŋ be wo ɲaama, wo maŋ jara. Kaatu a la, a la kumoolu fo duniyaa be teŋ ne jaŋ diyaata feŋ ke, wo kuwolu kaaɲandi i la baluwo kono. Moolu ka duniyaa ɲini laakira le kamma. I ye duniyaa soto, i ye baadiyaalu coki a la, i ye Ala la fuwaaroolu i ye soroka a la, i ye Ala la diinoo, i ye a faasaa a la, i ye baadiyaalu coki a la. I ye diinoo faasaa a la siloolu jamaa baa, minnu ye a loŋ ko i be laariŋ, i kenoolu be fanuriŋ, ntolu maŋ wolu sponsoroo maa noo, ka koloŋolu siŋ, ka jaameŋolu loo, ka aliyatiimoolu sponsor, bari ka gamoo sponsor, aniŋ ziyaaree sponsor, aniŋ saatee bee Kuraana karaŋ sponsor, ntolu niŋ n na taamalaalu ye wo le noo. Ali ŋa n hakkiloo tu. Karambuŋolu bi jee ka i sponsor, aliyatiimoolu bi jee ka i sponsor. Niŋ i taata Banjul Hospital, i be kurantoolu tara laariŋ, i maŋ booroo soto i be i faŋ jaara la miŋ. Ka taa kodoo dii kaburoo la fo labaŋo i ka a bii, a buka kuŋ noo waaroolu kono. Ka bo jaŋ ka taa dii Senegal la, ka bo jaŋ ka taa dii fo Guinée Conakry, ka bo jaŋ ka taa Casamance. Siiɲaa jaŋ moolu be a saata la. لقد أسمعت لو ناديت حيا، ولكن لا حياة لمن تنادي. Woto ali ŋa n hakkiloo, duniyaa ka ɲini laakira le kamma. I ye feŋ soto, i ye a dii Ala la, i ye Ala ɲiniŋ jee jalla wa ala. Kiilaa alayhi salam, a ye duniyaa mankutu miŋ na, a ko duniyaa mu kasoo le ti liimaaniyaa moo ye. الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. Kiilaa ko duniyaa mu liimaaniyaa moolu la kasoo le ti. Abu Ishaq al-Alberi, a be diyaamu kaŋ a diŋo ye walla a be diyaamu kaŋ moo ye, a ko a ye: سجنت بها وأنت لها محب، فكيف تحب ما فيها سجنت. Moo te keeriŋ miŋ hakkiloo ye a fatewo faa, miŋ ka lafi a ye tu kasoo kono. Kasoo kono sabatilaa bee ka lafi bula kasoo kono. Bari ntolu be lafiriŋ duniyaa la. Wo ka miŋ yitandi, duniyaa ye ntolu marsa le. A ye kutu n na. Alamaa Ala ye n kanandi duniyaa ma. Kiilaa ye a mankutu jiifariŋo le la. Beyaŋo miŋ faata, jiifata, a tolita, a be sunkandiŋ. A niŋ saahiboolu tambita. A ko jumaa le be lafi la ɲiŋ na? I ko a ye ko moo te lafi la ɲiŋ na ntolu kono. Kiilaa ko sallam, للدنيا أهون على الله من هذه. Duniyaa la dooyaata Ala ɲaa koto ɲiŋ jiifoo ti. Duniyaa maŋ kummaayaa Ala ɲaa koto. A ye a fo hadiisa doo to, a ko niŋ a tara noo a ye suusulaa dampaŋo sii, doo miŋ kaafiroo te miŋ na a kono. Woto n baadiŋolu, ali ŋa duniyaa kaaɲaŋ. Niŋ i ye moolu je minnu be bori la a nooma, ɲiŋ tubaaboolu, niŋ i ko i be tembe la wolu fee, wolu mu kaafiroolu le ti. Wolu niŋ ite ye. زين للذين كفروا الحياة الدنيا Ala ko duniyaa ŋa wo le jankundi kaafiroolu. Duniyaa be wolu ye wo le daa to, i kana i tembe fee. Wo le ye a tinna suukuwo Ala ko, وما هي إلا جيفة مستحيلة. Jiifoo le miŋ ye a loŋ a yelemata, عليها كلاب همهن اجتذابها. Wuloolu be a kunto, wolu ka a ŋafu doroŋ, wo le mu i la programme ti, ka a domo doroŋ. فإن تجتنبها تصل سلما لأهلها. Niŋ i jenketa duniyaa ye, i si kana duniyaa dunkewolu masiibo ma. Bari niŋ i jenketa a kaŋ, wuloolu be ŋafu la, feete ŋafu la. Kaatu i ye i daa duŋ i fee, i la maafeŋo to. Woto ali ŋa hakkili tu duniyaa to, a kana marsa. Ali ŋa moolu la kibaaroo jiibee, moo ɲimmaalu minnu ye a ka fo Miss Gambia, Miss Sénégal, sanji 50 ye tambi a la, i ye naa jiibee fo Miss le mu a ti. A ɲaadaa bee be bo la. A ɲiŋolu niŋ a meeta wolu be joloŋ na. A siŋolu be kori la a la. A ɲaa be kori la, jeeroo la, a be kori la. Duniyaa ka wo le ke moolu la. A ka i doomaŋ doomandiŋ suusuu le, fo a ye i baŋ fereŋ. Siimaayaa miŋ moolu ka tu a fo la, ali maŋ i siimaayaa la. Somandaa somandaa, ali maŋ i siimaayaa. Niŋ i siimaayaata, i be kori la i faŋ na, i siŋo te samba la, i ɲaa te samba la, i tuloo te a moyi la, i ɲiŋolu be joloŋ na. Siimaayaa miŋ ali ka a duwaa. Niŋ a meeta duniyaa la taa niŋ naa, sutoo niŋ tiloo ka i korindi, i ka i kuwolu le la. Woto duniyaa miŋ ka wo ke i la, i ɲanta i ye hakkili tu a la. A ye miŋ ke sembetiyolu la, kambaani ɲimmaalu, mansakee sembetiyolu, minnu i ka a fo niŋ ŋa miŋ fo m be wo le ke la. I le jamaa baa be kaburoo kono i be tenkundiŋ jee. هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. Bee be tenkundiŋ kaburoo kono. Duniyaa, a kana i neene, a kana i samba. Niŋ i lafita a ye kaaɲaŋ i la, taa kaburu tonkoolu. Kantii jamaa be laariŋ ɲiŋ kaburoo. Londitii jamaa be laariŋ jee. I miira, Al Imamul Bukhari, a la ɲiŋ kitaabu baa, kewolu minnu ye a karamoolu, itolu tayita le tarjamalu jiibee. Kambaani baalu lemu, alfaa baalu lemu, kee kuwo bee, i bee be laariŋ kaburoo kono, i be tenkundiŋ jee. I miira saayiboolu, i be laariŋ kaburoo kono. Aniŋ kantii toomaalu, niŋ i taata i ko i ye ko, السلام عليكم أهل الديار من المسلمين والمؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. Moo kiliŋ te i jinkaŋ na i kono. A bee be tenkundiŋ kaburoo kono. Aduŋ i ye a loŋ ko saama i bi naa tara la jee. Wo le ye a tinna kiilaa ko ali taa kaburoolu ziyaare. Bari a maŋ a fo ko saatee kaburu ziyaare, komi ntolu ka a ke ɲaamiŋ. Moo waati wo waati si taa noo kaburoo to. I ye kaburoolu jiibee, i ye i kontoŋ, i ye duwaa i ye. Komi kiilaa ye a ke ɲaamiŋ, صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Ka taa kaburoo to, a ka moo hakkiloo bulandi laakira. A be wo le ɲaama ka taa hospitalolu to, ka taa kurantoolu jiibee. Doolu be laariŋ, wolu daalu be yeleriŋ. Doolu bi jee to, wolu buka feŋ je. Doolu bi jee to, wolu buka feŋ moyi. Doolu bi jee, wolu be keturiŋ ne. Miŋ ye ɲiŋ soto jaraboo lemu, a si laa noo i kaŋ. Wallahi, niŋ sondomoo a jaata ɲaa wo ɲaa ko bere jaaroo, a ɲanta fooyaa la. Wo le ye a tinna a la lumoolu ye ɲiŋ kanu, lookuŋ wo lookuŋ, walla kari wo kari siiɲaa kiliŋ ka taa hospital, ka taa i jiibee, ka feŋ meseŋolu saŋ, moolu bi jee minnu ye a loŋ ko kuraŋ faŋo be i la, booroo faŋo buka soto, domoroo miŋ faŋo be dandaŋ na i ye, wo faŋo jaatoo buka soto. N baadiŋolu, ali ŋa taa nuŋ ka taa wolu jiibee. Aniŋ moo foloolu la kibaaroo, niŋ i ye a karaŋ, i be hakkili tu la duniyaa la. Alamaa Ala ye n kooladindi duniyaa la. Alamaa Ala ye n ɲaatilindi laakira la. Alamaa Ala ye n faa la musilimeyaa kaŋ. Alamaa Ala ye n faa kiilaa la sunnoo kaŋ. Al Imam Ahmad ibn Hanbal, niŋ moolu duwaata i ka a ye Alamaa ye i faa la musilimeyaa kaŋ, a ka a fo i ye, وعلى السنة, aniŋ kiilaa la sunnoo kaŋ, صلى الله عليه وسلم. Niŋ miŋ baluuta, i maŋ baluu sunnoo kaŋ, 0 plus 0, i baluuta wo le kaŋ. Alamaa Ala ye n faa kiilaa la sunnoo kaŋ. Alamaa Ala ye n faa diina tooɲaa kaŋ. Alamaa Ala ye n labaŋo ɲiiɲaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.